Niphai 11 Thangthang achiklo 2023. Khatkhati along hem me kecho ajok pangjirthang. Khatkhati Police Station angkang keparlo Khatkhati Gautam Bosti along patuve ajo jirlo apor Alon Infrastructure Private Limited four lane atum kedo asai hem me kechopi at ajok ingjirthang anpinlo pusi birta ripdunlong. Kachinidun ateng ke patuve ajo porphai 12 ra achitim apor malom menmen puthekthe adim pen me kethurvor ajok lapen non malom ningkreng apor kekreng thektik ajok ghonta isi bak apor angbong kedo-an ahem me chopithailo. Me kecho ahut me adi ketirlap ajok bor-i kirsan pen monit atum anke apran chepajokponlo seta halapu sai hem along kedo ke-ongdung ahormu abang nahok thailo. Document, computer, laptop, table, chair, AC, inverter, fan lapen kaprek kaprek ason amung haihui nahokdunlo. Halapu Khatkhati Police atum pen birta kelong pen adim paledunlo lapen Bokajan Fire Service atum pen ta adim paledunlo seta Bokajan pen Khatkhati anke masap kachehelo chet ajok apor ateng pen ke ledundedetlo. Me kecho ahut ko-an bak hormu kanahok ma abangke nonsi lakha ponbomlang, lasi aphai abangke klardak pachini pon thekthelang. Bokajan pen Anon Terang. Laso hem abangke tuve ke me kejang apor lo amatsi nelitum abangke kecho abang koson nong kecho long name thek nong le dermat menmen kopu atum mat ya sat abidi atum mat angsong pen thur-ur amatsi so pen kehang ajo amatsi putlang prong lo man atum mat. Tangte ko-an apor lom lo te? Baji 12 apor lom lo. Ajo. Te nanglitum Karbi atum dak chongdatdun abang ko-an lapen pipi ahormu si nanglitum kalokson kheng dun lo, me chodun lo? Chodun mane adhek pin cholo, pen bike humi cholo, adhek mobile ta cholo, mobile hum thom lo. Bang ko-an nanglitum dak keklemdun Karbi atum? Karbi atum bang 100 bak do. Bang 100 bak do. Tangte non pini anerlo an apor nanglitum aphan pini lapuson akerap mane ason lo pu nangpale abang dolo ma? Company pen ason ale ke avelang ta nangpu nangpu sar atum he. Si akerap ke doji. Si nangpu nangpu. Non la paleng pini ta me cholaplo, lasi paleng pini ta company atum vanbomlo. Parke hala kemchoi kecho apot la kam keklem address an do cholaplo mati di. Lasi lahai apot emergency aphan account along 1500, 1500 paluji pusi. Paluji pusi. Karjulo. Dak abangke Rol pun pun data chok. Rol si mathadam si mathadam. Pina an akul ke chulu la. Me chodel.